caan ah kan nun a chambau zia. Tlamtlingmi ka ton caan ah thazaang der in ka um. Na sin thla ka cam, saduhthah kan hal. Siseh nang nih a rem lo na ti. Ka biakamnak Bawipa nang na hngal, hi ral hi ka tei piak law. Ka nun na sunparnak ca ka hman lai kan ti. Ka thinlung na hngal, ka sining na cohlan, cucaah ka herhmi thluachuah na ka pek. Damnak kan hal, in khawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, na ngamnak na ka pek. Ka ningzahnak nang he neitertu an si, ka chambaunak na sunparnak langhtertu ka thlarau mi na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei. Na vanram ah na ka hruai ka hngal, hmanhseh caan tampi cu nu kut nem te kha thla in lamdang ka pial tawn. Na ka lanhtak lo, na ka chiah ta lo, nang lo nung kho ka si lo na hngal. Vawlei thil ah hna ngamnak um lo, tlaihchan ding an um lo. Caan tawite ka khualtlawnnak si, fiangten na ka cawnpiak. Na pennak ram khi na ka hmuhsak i cu hmun cu kei ca si na ti. Damnak kan hal, in khawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, na ngamnak na ka pek. Kan ningzahnak nang he neitertu an si, ka chambaunak na sunparnak langhtertu ka thlarau mit na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei. Lungdong le sangner in ka um ti lai lo. Na vel hi ka thlarau ca a za. Ngaihchiatnak lunglawmhnak ka tonmi vialte ka thlarau caah ka thlarau caah ṭha. Damnak kan hal, in khawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, na ngamnak na ka pek. Ka ningzahnak nang he neitertu an si, ka chambaunak na sunparnak langhtertu ka thlarau mit na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei. Oh, lawmhnak nun ka ngei. Oh, lawmhnak nun ka ngei. Bawipa chung pe peng seh. Ha Bawipa nih caan ṭha kan pek caah min thangṭhat in um ko seh. Mi tampi kan rak i pum kho i sunglawi tuk. Kei zong nan sinah ka phan kho ve. Kan hnulei kha ka rak kir. Mino pawl he cawnpiak ah kan lan i kan hnulei kha kan i pum kho lo. Tu zarh he thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh ve ca kaa lawm tuk ti kha langhter ka duh. Thla tu ka cam lai. Pa Pathian tuchun hi ni sunglawi taktak Bawipa na kan serpiakmi ni a si lawng si loin hi hmun theng te ah hin kan nih vialte zong Bawipa upat awk tlak le biak awk tlak na sinak ruangah kan rak i pum ṭhan. Bawipa hika kan rat tikah kan in thangṭhatnak, na biathiang kan i ruahnak zeizong vialte na kan cohlan piak ti kan hngalh caah kan i lawm, thluachuah na pek ti kan hngalh caah kan i lawm i tuchun zongah Bawipa tuzan tucaan theng te zongah Bawipa Cathiang na kan cawnpiaknak zeimawzat kha Bawipa aa hrawm ṭhan ding kan si. Bawipa kau tukmi na bia hmual ngei tein kan nunnak sullam a ngeih nakhnga nangmah nih Thiang Thlarau ṭhawnnak kan bawm law Bawipa na bia hi laksi sual nakhnga lo thluachuah ṭhan ko chimtu ngaitu kan zapi te caah sullam ngeihter ko tiin Jesuh sin thla kan cam kan Pathian. Amen. Ah. Tu cu a caan lio si rua te ka ruah i tuchun cu thawngṭha i hrawm a si ti ka duhmi cu Khrihfa le dinnak timi maw Mirang holh cun Christian timi le justice timi dinnak timi hi tlangtar chun to law ti kha ka duh. I Vawlei ah hin minung he phunphun kan um. Fian khawh tawk kan pahnih thum ka langhter sen cheukhat cu kan ṭuanvo a si ko mi kha la duh loin midang nih tuk tuak ṭuanvo la te ko hna seh ti aa theihter lomi kan um. Cun cheukhat cu ṭuanvo hrimhrim kha fiang loin pawcawmnak bak lawng i a nun a hmang i a thimi kha um si. Cheukhat ve tak cu vawlei ah hin hihi cu kan ṭuanvo bak a si timi kha pawcawmnak rian khi Kawl holh upa zingka pummi cu Kawl holh theihmi lawngte kan si caah a chawngkhu mu a chawngkhumi lungput a chawngkhumi nun kaltak in a ṭuanvo tu kha nunnak pek in a dirpimi kha an um ve. Cucu dinnak a ṭatmi pawl khi an si tawn. Cucaah cun nihin ni vawlei ah hin dinnak a um lo tikah ṭhatlonak nih vawlei a khuh tikah dinnak nih ngakchia zei theih lo kha fahnak a pek thluahmah hna i miding zong kha harnak a pek hna i sifahnak a tlunter i minung pakhat nu pakhat pa tu khan rum chin thluahmah i khanih khan uk khawhmi pawl kha thideng in a rawt cuahmah hna kan hmuh lio ah khin Khrihfa pawl hi um sawsawh ding kan si maw timi kha biahalnak ngan taktak si. Biahalnak ngan taktak si. Ca cun ka zawn langhter ka duhmi cu zei ruang ah dah ka zawn ka question khi mu zei ruang ah dah Khrihfa nih hin dinnak kong hi biapi tuk ah kan ruah awk a si. Dinnak kan ti tikah hin dinlonak um tikah doh bak khi si cu. Ah dinnak kong ti ṭhut i ruah kha si lo. Than zong ah kan chim bal cang hna kha. Thantlang kan hawipa nih capo ah kan chim biatak capo biatak si. Pakhat pa hi khuasak a ruat lo tuk an nu nih na hawi va le pawl khi zoh tuah hna khuasak an ruat nang tlaipi na tho zan lei zu na ri thaizing na ṭin na ei sik tuk cang voi khat an pa cu zan lei pali tiang hi tho lo ti an nu kha a lau tuk cang a va ve ziah na thawh bal lo ti cu mit hrio le lun ra um ko he khuasak ka ruat ti khuasak te hna ihbun ruah ngah lo cu khuasak ruah timi cu cawlcangh bak dawk a si cu Mah caah cun zei ruang ah dah Khrihfa nih hin dinnak kong hi biapi tuk ah kan ruah awk a si? Okay, ṭhut i ruah ko kha si lo. Biapi tuk ah ruah ti cu cawl bak si. Cawl si. Mirang, Mirang nih an timi cu zeihmanh na tuah lo si ahcun zeihmanh lopi kha na ngah ko lai. Kawl hon cun ṭha tuk. Alaka ne do alaka be ya me. Alaka kan duh tuk hi mu. Alaka an cun alaka lawng ngah khawh si. Cucaah cun dinlonak te hna kan doh lo ahcun min kunai nih timi cu nihin ni a cang cuahmah mi thil ṭhalo kha naa theihter lo si si ahcun kha ṭhat lonak a thei lo bantuk te aa sai lo bantuk te na umnak nih khan ni ni khat khat an na innka kha rak kingh te lai ee. Cu ahcun dinlonak vawlei a can ting Khrihfa pawl, Khrihfabu zumtu pawl he dai tein um ding kan si maw? Kan si lo. Kan si lo. Zei ruangah? Pakhatnak ah Pathian nih dinlonak a huat tuk. Pathian sining ah hin Pathian sining kong kha nikum Bible study kan tuah pah rua ka philh cang. Nai zong he kan nau le pawl nih ṭa bawi te meng bawi te Moses pawl nih khan Facebook in khan kan chimh lengmang ko kha. Pathian sining ah hin dawtnak Pathian zungzal hmunmi Pathian vel ngeitu Pathian kan timi a sining lakah pakhat cu a dingmi Pathian ti si cu. Dingmi Pathian. Cu a dingmi Pathian nih cun dinlonak he a huat tuk. A huat bik mi hi dinlonak si. Dinlonak si. Deuteronomy 32 next slide kan ṭhial piak law pali ah lungpi bantukin aan hupphengtu a si. A lam vialte cu a dik i a hmaan. Zumh awk tlak le hlen hmang lo Pathian a si. Amah cu a ding i a dik. Pathian cu zumh awk tlak le hlen hmang lomi Pathian a si lawng si loin cu Pathian cu a hmaan i a dikmi Pathian a si. Kan biakmi Pathian hi dinlonak in maimilh khawhmi Pathian si lo. Dinnak, dinnak Pathian si. Salm 94 zong a timi cu a liannganmi siangpahrang nang cu a hmaanmi thil a duhmi na si tiah hmaanmi thil na duhmi na si. Israel mi cungah ding tein le a tlaril in thil na tuah. Israel mi cungah ding tein thil tuahmi Pathian na si. Kha cu van chia ko law, a lianngan siangpahrang nang cu a hmaanmi thil a duhmi na si. A ti. Salm 35 ah Salm 35 hme Salm 33 hme panga Bawipa nih dinnak le ṭhatnak cu a duh vawlei cu a fekmi a dawtnak in a khat. Pathian nih a duhmi cu dinnak le ṭhatnak si. Biathlam 15 pathum ah annih cu Pathian sal Moses hla kha le tuufa hla khan sa i Bawipa a lianngan bik, bik Pathian zeitluk in dah na thil tuahmi hi a lianngan i khuaruahhar an si. Miphun vialte siangpahrang na lam cu zeitluk in dah a dikmi le a hmaanmi a si. Pathian lam cu a dik i a hmaanmi a si. Biathlam 16 pasarih. Cun biakṭheng khan aw pakhat a rak chuak i Bawipa lianngan bik Pathian, na biakhiahnak cu a dingmi le a hmaanmi a si taktak, tiah a ti thawng kha ka theih. Khi Bible vialte khi copy cu a har lai caah hmaan zong i thlak ko la mu. Nai hrawng mino kemh cu catial an huam lo tuk i mino cawnpiaknak cu ka tarmi paoh hi hmaan an thlak cu. Leng kan chuah bak hin delete ṭhan. An i thlak te lo rel ṭhan te mu. Khi Bible vialte khi a tampi rih lai. Khi Bible vialte khin Pathian sining hi zei bantuk Pathian dah si ti a langhter ka ti cun Pathian cu a dikmi Pathian, a lam cu a dingmi Pathian si ko. Dinlonak le diklonak kha pawngkam a um kho lo. A duh lo. Kha a doh bikmi a si. Cucaah cun dinnak a um lo tikah zei rel loin kan um ahcun Pathian sining a dingmi Pathian a si caah dinlonak le thil ṭhalo nih vawlei a uk cuahmah lio ah Khrihfa nih aa sai bal lo bantuk tein kan um si ahcun Khrihfa pawl hi a dingmi Pathian kan ralchanh a si. Kan ralchanh a si. Cucaah kannih cu Khrih lamkaltu, Khrih pennak vawlei ah dirh dingin thlahmi kan si caah hin vawlei ah dinlonak a um tikah Jesuh Khrih nih dinlonak cu a zoh sawh tawn lo bantukin kannih cu dinlonak a um tikah a doh ding hrimhrim kan si. Dinlonak a tuahtu pawl kha kan va thah hna, kan va nawn hna ti si loin dinnak caah hin kannih cu kan lantung bantukin i put i dir ding kan si ti kha ka han langhter ka duh. Ka bia ka leh ṭhan si ahcun dinlonak um tak ah zei rel loin kan um ahcun sertu Pathian kan ralchanh a si. Kan ralchanh a si. Cucaah cun u le nau hna, vawlei cung i dinlonak a um tikah zei ruangah dah Khrihfa pawl nih hin biapi tuk ah kan ruah tawn kan ti si ahcun kan biakmi kan Pathian hi a dingmi Pathian a si caah a si. Micah paruk pariat ah nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna Pathian nih cun thil thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh cang ko ṭung hna. Thil ṭha hi zeidah a si ti hi zumtu hna aan chimh cang ko ṭung hna. Aan halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le na Pathian hmai i toidor tein khuasak ka pei a si cu. Ding tein thil ti le ti zaangfahnak ngeih. Zaangfahnak ngeih hi rak biapi taktak cu. Zeicah zaangfahnak kan neih? Zeitik ah dah kan ngeih? Tawng hmanh mu. Tahchunhnak ah nihin vawlei ah zeidah um? Cheukhat ram ahcun nuhmei farah hna kha uknak a ṭhat lonak ramchia hru ahcun nuhmei farah pawl cun santlai lo deuhmi chungkhar pawl kha an tlaih hna, an khih hna, an hrem hna i dawkaw nu te hna hi an tlaih hna i dawkaw khi thil ṭhalo va tuahnak ding caah nan theih ko cu sex trafficking maw tazuar ding caah dawkaw nu hi an tlaih hna an zuar hna cu minung minung human trafficking timi cu vawlei cungah a hmuh sang bikmi vawlei nih an doh bikmi a si minung tlaih riangmang zuar timi kha mu. Cu tikah hei tuak law nu pakhat khi na fanu khi miṭhalo a lormi pa nih khan hriamnam he hngawng an dip seh law kha tazuar si dingah na fanu hi ka zuar lai tiah in chut seh law zuar seh law zeitindah na feel lai tuak hmanh. Cucu vawlei a um lo ti ruat lo ca khat cu tu hi vawlei ah sex trafficking a khat. Cucu zei nih dah langhter? Dinlonak cu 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 thil cu. Cu tikah kha fanu fapa ṭhaṭha kha thazaang ka ngei ai, hriamnam ka nei ai tiah tazuar dirhmun ah zuar cuahmah ko mi hna cawlcanghnak nih vawlei a khuh cuahmah mi ko kha Khrihfa nih kei ka fanu si lo ai, kei ka fapa si lo ai, keimah kaa sai lo ti to ko cu zeidah kan tuah si? Pathian kan ralchanh si u le nau hna. Pathian kan ralchanh si. Human trafficking. E lian lian nu cu theih ko. Kanmah storm ah khin Reverend Hrang Kulh fanu a kong zong ka chim theo tawn kha. Kanmah kan hawi nu si. Siavan te bu kan i pumh lio te zong khan US a rat lio sa ko. Biatawi rak chim bal a mah tham sin um ko lai pum ro tha pi si. Ani cu mission a kal cu Thailand ah a kalnak hi tazuar pawl sinah a kal. Thailand in nu ṭhalo inn bak ah khin phung a chim. Sia thawng a har bikmi cu caan caan cun tazuar an ka ruah ve an ka hlan ve tawn te. Ani cu Thailand a pumma zuarmi pawl kha kan Kawlram mi tete kha tampi ti cu. Mah tikah ka zaangfak tukmi cu ka ngaihchia tukmi cu ti. Anmah lungtho tein a rami pakhat hmanh an um lo ti. An nu le an pa an sifah ruangah cun atu ka ti bantukin cheukhat puaisa pawl nih khan an hlen hna i Thailand ah rian kan kawl piak ti hna an kuat hna i pum i zuarnak in an chiah an mitthli he an si an passport an chuh hna an kir kho ti lo. Cu tete cu thawngṭha ka chimh tawn hna hin ka mitthli hi tlai. Cu vawlei um cu. Cucaah cun nihin Khrihfa nih zeidah an tuah? Kan i Lai Khrihfa pawl hi cu kan buaimi hrimhrim caan tampi cu a niam tuk i pulpit cung i phung kan nin chimh hna zongah hin kau deuh phung zong kan chim ngam lo. Piang ko chim ahcun zeicah kan khuaruahmi kha kanmah kha refugee kan si tikah bawmhchom lungput ti rumro khi kan ngeih tikah vawlei cung i ṭuanvo kan ngeihmi hmanh he tam kan chim ngam lo zumtu hna. Cucaah cun tuni cu a caan te si ko rua thik ruah caah khan fak deuh in ka van chim sual si zongah Bawipa biatak tu ah khan nan lungthin chia ko law request kan duh ngai ko mi hna cu nihin ni BBC lawng hlah Lai Khrihfa bu lawng hlah Pathian nih Khrihfabu a dirh tik hrimhrim ah hin a rian ngan bik cu dinlonak doh cu Khrihfabu rian bak ah Bible nih a kan cawnpiak mi si. Mi cungah zaangfahnak ngei hna u. An hrem cuahmah mi, an chan a hau cuahmah mi kha ah hrem ko hna seh, keimah ka si ṭung lo ti i dai te um cu Khrihfa rian a si lo. Khrihfa rian a si lo. Ziah thil ṭhalo a si ti hi Pathian nih aan cawnpiak ko hna ṭung. Ziah nan theih ko bu in nan ni hmuhter lo ti khi si cu. nan hmuhter lo. Hosea 12 paruk ah cucaah tu cu Jakob tefa hna nan Pathian cu i bochan u law amah sinah khan kir tuah u. Amah sinah khan zumh awk tlak in um u law ding tein um u. Ding tein um u. Cun nan Pathian nih rian a ṭuan lai kha thinfual in hngak ko u law. Amos 5:24 Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u. Dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u law. Tuanbia ah kan cawnmi pakhat cu professor pa pakhat he vawlei ah hin university ah ṭekkatu saya pa pakhat cu democracy caah khan ram luatnak ding caah khan thong a tla. A do na cozah nih thong an thlak. Thong an thlak i anih kha minthang tuk a si tikah rammi pawl nih khan sayapa thonginn chungin um sawsawh hi cu a paam tuk ee. Na ruahnak zong na kan chim kho ti lo. Cucaah cun cozah hi doh hna hlah law ramleng ah hin chuak law na ruahnak pawl tu hi university siangngakchia ṭekkatu siangngakchia tampi hi ka chim law na paam tuk ee thonginn chung um te an ti. A timi hna cu ka fale hna keimah tu hi a luatmi kan si i nanmah tu hi dawh thong tlami nan si cu. Nanmah tu thong nan tla. Zei chung ah kan um ti zong nan hngal lo. Nanmah tu thong tlami nan si. Chim duhmi cu kei cu dinnak ca ral ka doh tikah zalonnak ca ral ka doh tikah kei cu thonginn chung ka um hi ka caah zalong ko ee. Duh paoh vah hi kei ka ca zalonnak si lo dinnak a umnak ding caah thonginn chung i ka hmuh ka nun ka hmanmi tu hi ka caah luatnak a si. Vawlei ah hin dinnak caah nun thaptu hna cu thonginn chung i dinnak caah to ko kha an caah luatnak rak si cu. Dinnak a ṭat lomi pawl cu dinnak dirkamh awk a thei lomi pawl cu dinnak ruang i thong va tlak lai kan ṭih tuk i uknak chia tangpi i hnangam huar i pawkhim taktak i rawl ei kha luatnak ah kan rak ruah. A ngaingai cun khakha zei si saltan rak si cu. Saltan rak si. Cucaah cu a biapi ngaimi cu nihin kan nunnak ah hin dinnak tu kha tiva bangin luanter ko u. Biading tu kha samh u. Ka hin mino cu ka chimh bal hna rua. 2005 ah magazine editor ka rak ṭuan i mah ahcun article pakhat kan ṭial Freedom from Fear timi ṭihphannak chungin luatnak. Mah kha a ṭialtu taktak cu kan professor pa si kaw keimah kha edit a ka tuahter i kanmah Laimi hoih in khan ka hei kan ka hei edit. Mah bia a lakmi atu han a tling cuahmah mi cu Lai magazine zong ngeimi nan um ma um lo cu ka thei lo maw kan uk tam ngai kan rak chuah bal le. Mah i kan professor pa nih a ṭialmi cu vawlei ah hin ṭih dingmi zeihmanh a um lo ee. Ṭih hman hi hngalh lo ruang tu a rak si ti. Vawlei ah ṭih dingmi cu ṭih a nung bikmi cu ṭih awk a simi thil ṭih ding i hngalh lo tu hi ṭih a nung bik ee. Vawlei ah hin ṭih awk a um lo. Hi cu ṭih a nung timi thil ṭih awk na hngalh lo tu hi ṭih a nung. Kanmah fian awk ka chim si ahcun maw Kawlram ralkap doh khi ṭih ding si lo cu. Hi caah doh zeitluk in dah ṭih an nun ti hngal lo i doh lo pui um tu kha min ku nai bia ka lak si ahcun doh lo pi kan um i ralchia pi kan umnak tu nih khan dakaw ni ni khat khat ah kha theipar nih khan kan innka khi a rong king i sifahnak in maw hruhnak in maw zeihmanh tuah kho ti lomi sinak in maw a donghnak khin caan sau kan ṭem tawn tawn. Cucaah zumtu hna hi zei ruangah dah dinnak caah hin biapi tuk ah kan chiah ti ahcun Pathian cu dingmi Pathian a si i kan ṭuanvo kha dinnak kha tiva bantukin luanter u tiah Bawipa nih a kan fialmi kan si. Luk 11:42 zoh hmanh u law Farasi mi hna nan caah ṭihnung a si dah Pathian sinah tihang ṭamhnak putinan te hna khamhmuai te hna an thor te hna la dangdang kha cheuhra cheukhat lengmang an pek ko sihmanhsehlaw biading le Pathian dawtnak kha nan thlahdorh. Farasi hna thil dang ah hin nan ṭang ngai ko, thawhlawm zong nan tho, cheuhra cheukhat zong nan pek ko nain biading thil ding hi zei nan rel lo, nan thlahdorh. A dang kha thlahdorh hlei loin pei hi hna hi nan tuah awk cu si cu. Thil dang thawhlawm te hna le dangdang dangdang kha thlahdorh lo tein um ko bu ah nan tuah bik dingmi cu dinnak dirpi hi pei a si cu a ti. Cucaah cun dinlonak tampi vawlei ah a um. Khrihfa nih zei ah kan rel lo. Kan hmuh ko nain kan i theihter lo. Khrihfa bantuk tein kan dir i kan doh awk kha kan dir i kan doh lo. Zei ruangah? Khrihfa hrimhrim kha Pathian ralchanh in miding lo kan rak si caah a si. Kanmah hrimhrim kha dinnak kha zei rel lo aa theihter lo i a chawng khu phun in Khrihfa kha zaangdam tein va si i keimah piahtana ma si ṭhai te i theihter lo tein khan kan rak um caah khan khi thil vialte a doh lomi dirhmun kha kan rak umnak a si. Nizan kha An Hiang nih speed a pek kanmah Len ku nau nu kha maw pek e tian zan khan fial chom rua zan ṭim ah ron ka chawnh sia thawng zei kong dah ka chim ah ṭhat hnga ti ka dawh ka theih ve ṭung lo saupi bia kan ruah nizan zong speed a pek e ṭha tuk thiam tuk ka lawm tuk e van langhter ka duhmi cu Kanmah Kawlram le dinlonak kong kha van pehtlaihter ka duh ngai tu chun cu nan theih ciami si ko nain maw. Van langhter ka duhmi cu tahchunhnak ah Kawlram ah Muko nu cu uknak ṭhalo doh ding ah an party in han derh ciammam eh mipi nan van uar tuk sina Aung San Suu Kyi tai cu tei khawh ding a si lo tikah an party kha an sung. An sung atu ralkap nih uknak an van lak ciammam i amah kha vuanci an van khenh i lunglawm tuk an cohlan cu. Chim duhmi cu caan tampi ah hin dinnak kan ṭanh dan hi kanmah caah thil ṭha chuah ding a si si ahcun dinnak kha kal a fawi te. Lairam ka um lio ka ngakchiat lio sinain ka ngaih a chia bikmi cu Laimi kan pa le papi timi level kanmah cio zong kan va si kho men ko. Caan tampi ah ka mit bak nih a hmuhmi cu zeidah an si ti si ahcun anmah pakuai ding si ahcun dinnak an ṭanh lo. Dinnak an ṭanh lo. Atu hi pulpit cung in si ko buin maw hei chim ko ning law Kawlram ka um lio ah hin Khin Ngunt chan ah khan Lai mino a felmi Mirang holh zong ti kho dingmi Mirang lak zong a chuak lut kho ding train khawhmi mino pakhat in kan herh an ti. Khin Ngunt bak nih request tuah. Mah ahcun Pu Sui Ṭhio le Pu Van Thawng nan hong ka leng. Sia Thawng, Khin Ngunt nih Laimi aiawh in minung pakhat a herh. Hihi Ciankhaizi va luh zong khi si lem lo. Ram ram Lairam ṭhatnak ding ca bochanmi rianṭuan ding si ko ca hin nang hi na duh lo ngai lai kan theih nain Lairam ah hin bochan dingmi ah kan in ruah caah khi mah rian hi kan ṭuan piak ko ngat an ti. Okay. Hmuh balnak ah lihla zi kaa ter phat lai cu ka ti. Kaa tel. Khin Ngunt meeting zong ka kai bal. Mi tlawmte pariat hrawng lawng meeting tuahmi zong ka kai bal. Khin Ngunt chan ah khan maw. Mah tikah vei sakai time hu time hu pawl an tlun zong an meeting kha thli tein ka kai ve tawn. A donghnak ah zeidah chuak ti ahcun Hakha ah keimah sawng te ka ṭuan ko cu boda sawng pakaw pahra ca ka chim. Zeidah chuak ti ahcun thlakhat thong 40 kan in pek lai. Zeihmanh tuah hau lai lo. Ciankhai yi member na lut lai ti si cu. Mah dih in cun na duh si ahcun Rangkun ah na um lai i a si tawng aa siah vialte khi ram hlei ruk ti ma si kha free bak na tlawng lai i na chuak na lut peng lai ti an ka offer ko cu. Mah lio ah ka pa lahkhah cu thong hra lawng si cu hei tuak u. Ka ṭhut hmun in khan Kawlram cozah nih thong 40 hei pek i Asia ram vialte khi duh paoh in chuak lut ding khi offer ka si. Mah ah khan cun ka tha ther cang. Ah, pasal chan khat chuak. A hi tluk hi uknak ṭhalo theih ko bu i keimah Asia ram tlawn duh ruang i to ta hmun i thong 30 thong 40 hei hmuh duh ruang i Hihi tha va ṭanh hi cu ka tuanbia chia tuk lai um ko seh ka ti. Kha keimah kong ka chim duh mi kha si lem lo in lungput ah hin pasal chan khat chuak kan si tikah hin dinlonak ti kan hmuh ko mi kha pawcawmnak ca fangfang ruangah kaltak riangmang in kha dinlonak a ṭanh cuahmah mi hna sin khan thil ṭha ka hmuh paoh cun a za tiah anmah sin i vaa tel ve ko cu Pathian ralchanh si. Muko ka hawipa Singapore a ummi nih atu lio hi ti hi ti paw ngai cu a si lo hei kuttu pathum te kha hi hi tawinak in cun dinlonak kan duh lo. Lungrual tein dinnak kan ta kan ṭan. Nihin muko ka hawipa nih khan palek pa nih mi tlaih cuahmah lio i motor an kal pah khan ti te kha a kut piah ve mi kha a rak thlah cu. Ka hawipa nih cu uar tuk cu. Atu lio hmanthlak ah a ṭha bik si lai tiin khan media a lar tuk. Ka hawipa cu Kawl holh khai comment ka dua dai tein rak um. Zia kha pa palek pa kha a din lonak kha a doh ko ding a si si a cu ya palek lah kha cun theih ko za ting nih pei si ko cu i chuak seh law ṭum seh law uknak ṭhalo pi doh ve ding pei si cu a cu sanda a piahmi pawl kha a ṭhet a ming a ya la phan dah ti i cunglei a ming an ka pek pei ka rak in tlaih ko hna cu nanmah he kan ṭanpi ko hna ti hrokhrol bak si cu si ko lo ma kei ka huat tuk mah pa hmanthlak kha Laimi Kawlram pumpuluk nih hin share an i tuah i palek pawl hi ti hin an um ding si. Amah cu mi tlaih ruah motor chung ah ṭhu cu hnulei te khin tik a kut thuh mi te khin thlak cu. Pasal a cu ting hnih mu cu nan theih ko cu ta Kawlram ting hnih cu 150 lawng si dollar. Kha palek pa nih a fian lomi cu zeidah si? Nihin ni ah a pawcawmnak ruah te ah ralkap bawi pawl nawl ngai in mi a tlaih cuahmah mi nih khin uknak ṭhalo kha a hmunhter i a fapa a fanu lila kha cathiam lo pi a ruahchannak a pitmi ram chungah an ṭhan lai kha hngal kho lo cu. Nihin ni ah khan a palek lah kha tu kha kaltak sawl thil ṭhalo tu kha doh seh law kha nih a hei chuahpimi theipar nih khan a fale lila caah thil ṭha tampi a chuahter lai kha hngal kho seh law a caah a ṭha deuh. Sikolo Kanmah he uthluai te he kali kan um lio ah hin ka kong thei zong nan hei um pah ko lai kan ne Laimi cu mu kan ni hei Hakha le Thantlang lawng te kan si tikah Chin National Day tuah hlah un kan ti. Kei kha hruaitu ka tel ti lo. University pawl nih khan ah Chin National Day tuah lo cu ti si. Kanmah kha miṭhing pawl khan kan au kan u le hna zeitin kan tuah lai. Tidim nu nih tuah timi cu ah kan tuah lai lo ti. Kan tuah lai lo. Ngaro ngaro Chin miuta nih lo de sura ngaro puai lo ne ram ho bu. Chin miuta nih ma lo lo ne ra. Chin miuta nih hi puai si ca kan tuah mi si lo. Chin miuta nih si ca kan tuah. Cu ca cun Chin miuta nih si lo Chin pi ne nih te to on kan ti cu. Chin pi ne nih a si ca kan tuah lo. Chin miuta nih si ca kan tuah. Kan tuah lai lo ti ko ti dim nu nih. Okay, tuah lo ding si. Okay, kan tuah lai lo. Sikun cun zeidah kan tuah lai si. Okay, si ahcun nan ngamh si cun siangngakchia pawl cozah dohnak kan tuah lai. Stop racism, miphun thleidannak hi ngol cang u timi ca kan tar lai i lam lam kan zawh lai ka ti hna. Nan ngamh lai maw kan ho nan ngamh lo. Okay, nan ngamh lo si ahcun keimah nih ca ka chuah lai i angki ka chuah lai ngamh mi paoh nih i hruk u. Leiba ting 12 hrawng bak ka cawi. Kan chuah Hakha Thantlang nih kan chuah. Mah cu hi utu te in pong han song khong yu timi paci tial tu pa um kom cu pa cu ka tial ter i a le phiat mi te cu zaangfak in mah cu kan chuah i stop racism timi ah kha ca kan tar. Ca kan tar i thuma ah leikuang chungah Chin National Day kan tuah. Kan tlun in cun ralkap nih kan kulh kulh ko hna seh ka ti. Ṭekkatu bawṭaka vialte ka hlan dih i Kawl ṭekkatu siangngakchia vialte he le sayamah vialte he kumai mengkua chung ṭinnak an ngei lo an ke an kal. University motor vialte kan hlan dih. Mah ahcun ka van chim duhmi cu Sagaing a sang bikmi hi G1 ti si ralbawipa maw. Mah cu a rak auh. Kan university siangak sayapa nih khan tlaih ding ah khan kan siang kha an ka bawh peng. Mah tik zeitin dah kan in bawmh khawh lai ka ti. Ah, a sang bikmi pa he rak ka tonter tuah. Kanmah ten ton khawh ding ka si lo ka ti. Kan university pa nih a kan tonter. Kan torter hei la ralkap bawipa nih a ka timi cu ya ka uknak chungah hin na duh paoh hin khua na sak tlaih khawh na si na thei ko lo maw ya ka duh lomi hin na tuah ti. Na duh lomi kan tuah bia si lo kan tuahmi na duh lo bia si ka ti. Kan tuahmi a duh lo bia si amah kan doh si lo cu Chin National Day tuah cu mu. Mah tikah cun a ka nolh chapmi cu ka fa na nu le na pa hi zei tuahmi an si te ka pa ciong saya si te ciong saya cu wan ṭhan si na thei lo maw ralkap he aa dawh bik si te nai ngan zia ka lei na pa zong hi sifak si ciong saya cu nan sifak za cun sianginn te hi kai tang hlei ruk tu hi ṭha ten ong a ka cawnpiak ca Keimah lio ah Kawlram yin hmu pa hi Sulin Sulin nupi cu Nosefo si ti Karen nu Khrihfa Sulin nupi cu ka professor si a ka daw tuk mi si Sulin nupi nih a ka chimhmi cu time hmu vialte kan fale vialte he yin hmu fale vialte Singapore ah siang kan chiah dih hna ti ca Mah i G1 pa cu ka timi cu nihin pingia i education hi na duh maw? Ti ya ta ya kong sung ve. Australia study in tuah kan hmanmi si hi a ka ti cu. Na fale tak ka dah na um ka ti. Era mi a lo mau bu. Ma kha nangmah rian si lo. G1 pa nangmah cu fim tukmi bawi na si. Hi tluk ki zo lo nan ni nan fale vialte ramdang ah siang nan kaiter hna nan herh lo cu ta. Nanmah bantuk bawi fa a si lomi kanmah bantuk ciong saya fa pawl cu Kalaymyo ah pei sifak tein siangkainak ngei hmanh lo hmanh in kan hei kai pinah kei hna hi tang hlei ruk ka ong lai i ṭekkatu saya ka si kho lo. Pa mauh khah zong ka si kho lo zei ruangah Chin ka si Khrihfa ka si. Cucu dawkaw dai tein um na kan ti cu. Nangmah hi keimah si ning law, keimah hi nangmah si ning law, na ralbawi dirhmun hin ka ṭum lai i keimah tu nih hin ka doh hnga. Nanmah bantukin ka rian ṭha tein ka ṭuan tiah uknak ṭhalo hmun khawhnak hnga ding caah a pum aa pemi nanmah pawl ruang hin pei Kawlram ah dinnak kho lo cu ka ti. A thin hi cu hung taktak ve. Nga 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 lo nga lo da ra me lo ma ho bu no ta kha me da ri lo ye me a phang khan. Kei ka rian ṭha tein ka ṭuanmi si cucu na rian si lo. Tu hnu na duah rih cun kan tlaih lai ti. Ah na duh lo nak kan tuahmi kan thei lo kan tuahmi na duh lo bia si hmailei tu tong te ko si te kan tlamtling lo kan chuak. Kei cu ka lungthin tak si G1 nih khin ralbawi vialte nih khin din lonak hi ralṭha tein dirpi hna sehlaw Kawlram ca thleng tuk ding mi si cang. Ka van chim duhmi cu ralbawi kong kha si lo Khrihfa hrimhrim nih dawk caan tampi ahcun din lonak kan hmuh ko bu zeitin dah kan um tawn aa sai lo bantuk tein kan um dai tein kan i umter a zia ṭhami te kan i lawhter ngah lo kan i zumtu pawl cu Pathian cu dinnak Pathian a si caah hin dinnak hi tiva bantukin luanter u Pathian cu a dingmi Pathian si nannih cu Khrih lamkaltu nan si. Zumtu hna hi dinlonak a um tikah hin aa sai lo bantuk, aa thei lo bantuk tein um ding kan rak si lo i ṭuanvo latu ding hrimhrim kan si ti kha ka zawn ah hin langhter ka duh. Phundang kan chim si ahcun Jesuh Khrih Pathian Fapa minung i aa can hi dinlonak ruangah si cu. Dinlonak ruangah si. Cu dinlonak doh duh ah, tlanh duh ah vawlei ah hin a rami a si. Ahcun ka zawn hin van lan ning law Bible nih a kan cawnpiakmi dinnak kong hi phungthluk bia hlei sarih hlei nga te hna kan rel si cun next slide ka ṭhial piak u law mi ṭhalo thiam coh le miding sual phawt hi a pahnih in Bawipa hmit hmuh ah fihnung an si veve. Mi ṭhalo thiam coh timi cu dinlonak a tuah cuahmah ko mi hna kha sai lo bantuk te umter dai te um Jesuh Khrih nih zeiti nan ka ṭanh lo ahcun nan ka ral si ti cu dinlonak kan hmuh tik kan doh lo si si ahcun dinlonak tuahmi pa kan ṭanh dawk a si cu. Dinlonak tuahmi pa kan ṭanh si. Kawlram kong ka ruah fatin te ka ngaih a chia tukmi cu 88 pawl kong khi si. Aung San Suu Kyi zong maw hei chia ka lawng. 88 pawl khi zoh law university siangngakchia an rak si lio kum 18 kum 19 kum 20 hrawng a hniang zong ka timi cu ka nau kum zeizat dan a si tu hi second year na phan cang maw ka ti a ka chawnh pah ah khan second year ka kai e ti atu CNF kan nu le kan pa vialte khi ramtang ah ral dinnak ca ral kan tho ko lai an ti lio khin nangmah ṭhi te hin si atu CNF kan pa le vialte khi second year hrawng rak si cu second year cu atu aa hniang te ṭhi hin dawn si cu nanmah si cu tikah pulpit cung in politic kan tuahmi hna si loin dinnak ca hin a ding dir ding hrimhrim kan sinak kha ka langhter zecaah miṭhalo pawl thiam coh cu Pathian huatmi a si Dai te kan um cu kan doh lo cu kan ṭanh a si cu. Cucaah cun dinlonak um tikah zumtu hna nih a hmu lo bantuk tein i umter kha a ngah lo. Jeremiah 23 ah thil nan tuah tikah ding te le hmaan tein tuah u. Hremmi kha a hremtu kut chungin chuah hna u ti cu. Hremmi kha a hremtu kut chungin chuah hna u. Ramdangmi le ngakṭah le nuhmei hna cungah ṭhatlonak siseh, zaang-ennak siseh tuah hlah u. Hi bia nan ngaih lawnglawng ah David bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi siangpahrang hna, ramleng le rangtum, rang, rangleng le ramtung, rang, rangtum i cit in an miṭha hna le an miṭhi hna le an lalang hna he hi inn kutka chungah a lutmi an um rih lai. Sihmanhsehlaw hi bia hi zei ah nan rel hna lo ahcun hi inn hi a rawk lai tiin keimah min chalh in chiat kaa ser tiah Bawipa nih a ti ee. Hi dinnak hi nan ṭat lo si ahcun hi inn hi a rawk lai tiah chiat kaa ser. Bawipa hrimhrim nih fak tuk a kan fial. Salm 43 pakhat Pathian ka sual lo kha ka thanh piak law Pathian zei i a rel lomi hna lakah hin ka bia ka chim piak tuah. Lih chim hmangmi le miṭhalo hna kut chung hin ka chuah tuah law. Phungthluk bia panga pariat miding mi nih miding lomi kha an huat hna. Miṭhalo nih miding mi kha an huat ve hna. Miṭhalo nih miding mi kha an huat ve hna. Mah tikah dinlonak hna a tuah cuahmah mi hna nih Khrihfa an kan dawt ngai ahcun kanmah kha dinlonak kan ṭat ve tinak si ko. An kan dawt ding zong kha a hau lem lo. Zeicaah anmah kha pumpak kan huat a si lo, dinnak kan ṭanh tu kha a si. Jesuh zong nih zeiti keimah a ka biami cu vawlei nih an ralchanh hna lai. Khakha nanmah an ralchanh hna caah a si lo. Zeiti biatak an doh ca tu a si. Biatak cu dinnak si, dinnak a ṭanhmi hna cu a ding lomi nih cun huat si ko. Hoi tuak la Aung San cu Kawlram independent caah nunnak peng raldo raldo i luatnak kan pek i dakaw. Uknak mah tein kut phak ding nawlngeihnak i cuh ding si cang an thah huar ko cu. Khakha vawlei cung phung si. Sihmanhsehlaw kannih cu mah nunnak nak kong in dinnak ca khua ruat ding, khua tuaktan ding, thazaang chuah ding kan rak si peng. Phungchimtu panga pariat miding nih miding lomi khan huat hna. Philh lo phumi si. Phungthluk bia 29 27 kan hmuh rihmi cu miding mi nih miding lomi khan huat hna. Oh sorry, atu ta kha si kan ka bia ka fun lai. Miding lo doh lo cu amah ṭanh a si. Amah ṭanh cu din lo a si. Isaiah pakhat hlei sari a dingmi thil tuahtu kha cawng cang u. Dinnak tuah kha i zuam u. Cucu mi nih an serhsetmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha an si. Ngakṭah hna le nuhmei rumro hi zei ruang ah Bible langhter lengmang kan ti si ahcun hi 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 hna dirhmun hi hlan chan ahcun serhsat le nehsawh le power neimi paoh nih santlai lo kha namnet chan rak si tikah lamkam in hon na huah lengmang mi kha anmah kha rak si seh. Cu tikah kha bantuk hna dawt awk dingmi minung pawl daw lo i a rial dipmi hna minung pawl nan hmuh hna tikah hin ralchanh hna u, doh hna u, dinnak tu kha luanter u. Khan hna amah tein amah kong aa chim kho ti lomi ca hin au nan aw thanter u ti khi si. Zoh law nizan zong tlawmpal chinchin pa mi kan van i ruah cu. Laimi kan harnak kong hi, hrem kan sinak kong hi le zalonnak kan hmuh ve khawhnak hnga ding ca hin au hi mirang an si tawn cu, kanmah tu kan au lo cu. An au kanmah ai awh in UN nih an luhpi, anmah mirang tu nih nunnak pek an ra. An kan rat hnawh, zeidah cang te an hong hlathlai, an tlaih hna. Anmah tu thong an tla cu. Kanmah tu hremmi pawl tu dai tein kan um he thong kan tla sual le te thong tla cia kan si kha kan thei ti lo. Thong tla cia kan si kan thei ti lo. Mah tikah 2007 san an piah lio ah palek an nih tu zong khan an hmu ko lo. Palek nih khin rin khat, rin hnih, rin thum ti khi si ko. A rin khatnak nih khin plastic pungpi an i put. A rin hnihnak nih khin meithal an i put. A rin thumnak cu ralkap an si cu. Rin khatnak hei nam khi cu i nam deuh khi si. Rin hnihnak hei lam cu kah si. Rin thumnak hei lam si ahcun luatter si ti lo. Atu Kawlram san dah piah khin maw. Mah cu rin khatnak kan hei nam, rin hnihnak kan hei nam i a rin thumnak cu ralkap an si cang. Mah tikah kah ding kha fiang cang i British i journalist pa cu a ngaingai cun Kawlram ah zeidah a cang ti tadin ṭho a rami sinah a donghnak cu i kah taktak lai a phak tikah cun a hmanthlak a hmanthlaknak pi kha van i bei zeitin dah tuah mipi le ralkap meithal bak hin a tlaih i mipi kha a kehlei kut hin a kan nam i kar ti hlah u, i kap hlah u ti kha si. Cu i ka lung a hei chuak mi cu Kawlram mi zong si lo, amah zong hrem tuar mi zong si lo, cu i Mipi fah lai le uknak ṭhat tu i amah nunnak bak kha mipi lak kar le ralkap lak kar i mirang pa i hei thap ngam ko mi cu oh khua a ka ruahter. A ngaingai cun London na AC ten um ngah ko cu a um lo. Sandah cu kan hei pia ko i ṭamui kan phak ah sungtin par te inn hmai kan phak hrawng kan phak ah khin cun i ṭhuat tuk kha si cang ko tliknak thei ve ti lo e zei lo kan tli ṭi. Taxi pa nih khan hong hong kan thlah hna la kan thlah ṭi. British club ah ka thlah pah u lo te a ṭin kho ti lo. Amah Mirang miphun hawi te kha amah chanchuah tu kha kawl ve hna. Ka hei chim duhmi cu vawleicung vawleicung ah dinnak refugee te hna kan ngah khawh nak hnga ding caah hin automatic in a cangmi an si lo. Kan theih lo kar ah nunnak pek in rianṭuan mi an rak tam tuk. Piang ko in hei chim ko na maw anmah duh le duh lo cu ka thei lo e. Laimi hna refugee kan ngah khawhnak hnga ding caah cohlanmi kan si hau. Cohlanmi kan si khawhnak hnga cun kan pa le pawl tam tuk an cawl cu. An cawl. Tahchunhnak ah min hngal tuk an cawlmi cu CHRO mu. An cawl cu CHRO. Nan theih ko lai. CHRO pawl nih tadin lak ah an thlahmi tuah ah kanmah Laimi minung pahnih lawng an la lawng an i let i an thi cu. Minung tam tuk nih nunnak an pek cu. Atu CHRO rianṭuannak ah khin news an la an tlaih hna. Khi CHRO an lakmi news khi takaw khoika dah kal? European Parliament a kal cu, UNO a kal, USA cozah a kal. Kha nunnak a rak thapmi hna kal a ṭan chungah an nunnak thapmi kan nau le pawl ruangah kan kaw Laimi zeitluk in dah kan temhtuar kha vawleipi nih theih i nangmah le keimah nih hin Louisville ah hnangam huar in kan um khawhnak hna hi minung tampi nih nunnak an rak pek ca si cu. Cucu zei ruangah dinnak kha an nunnak in an luantermi thil rak si. Cucaah tuzan tuchun zong ah hin fak khun in sawm cawhhrup ka duhmi cu dinnak hi Khrihfa nih zei kan rel lai lo ti hi hmaan lo faw ti hi langhter ka duh. Isaiah pakhat hlei sarih ka nolh si ahcun a dingmi thil tuahtu kha cawng ko u. Dinnak tuah kha i zuam u. Mi nih serhsatmi hna le chanchuah a haumi hna hi va chanchuah hna u ti kha Bible cawnpiaknak a si. Dinlonak nih vawlei a muichiatternak kong a donghnak lei ka van chim ta hmanh lai i dinlonak ruangah hin Hitler nih Judah miphun pawl hi million paruk bak a rak thah hna. Million paruk cu a tam taktak khi si. Laimi hi million pakhat kan tling lo. Million cheu te lawng kan si. Million paruk rak thah hna. Zei ruangah dah Hitler nih hin million paruk Jew hi a thah hna kan ti si ahcun one party system an ti. German cu German mi pak lawng nih kan hruai ding a si. German ram cu thicawh lo kahpia pawl nih hruai ding si lo. German ram cu German thisen ngei pi pak lawng nih hruai ding a si timi thlarau nih khan mah vialte kha rak thahter hna. Khua ka ruat ngai. Laimi hi kan chim ṭheo i ngaih nuam lo cu si ngai nain kan khuaruahmi kan khua pin pet lo. Kan khuaruahmi kan peng pin pet lo. Kan khuaruahmi hi Laimi phun pin pet lo. Keimah hi pastor ka si i pastor ka dirhmun zong ka ruat tawn e. Minak pastor, mirang pastor, kawl pastor pa he thu in rian ka ṭuan ṭi kho taktak hnga maw ti ka ruat tawn i a Lai pastor hrimhrim he Lai pin hi kan pet lo dara maw ti ka ruah caan cu tam ngai ko. Tam ngai ko. Kanmah zong kan cawn ngai hau rua ti ka ruah. Cucu ka van langhter duhmi zeidah si? Kanmah lawng timi lungput hi a hmaan lomi lungput si. Vawlei mi vialte hi Pathian nih amah muicuang in a sermi hna an si i cu vawlei mi vialte hremnak tuarmi dam oppress a simi pawl cu chanchuah ding dawtnak zawnruahnak he rianṭuan ding cu Khrihfabu rian a si ti lungput hi kheng kho u law kan leadership le kan kaldan kan lungput zong hi tlawmte cu a ngan deuh hnga dara maw ti zong ka ruat tawn. Zei ruangah Hitler nih 6 million Jew thah hna ti si ahcun kanmah German lawng ti lungput a neih caah a si. Cu nih cun mi a thahter. Cucu injustice nih zei hngal lo Judah miphun million paruk pi kha gas bakin mei ah khangh ko hna. Duhṭia ka basit kum ruk chung an i do i minung ting 300 le ting 40 hrawng an ti. Ting 300 le ting 40 cu tam taktak khi si tuak ko la. Cucu zei ruangah injustice ko din lonak ruang. Japan ral kum 14 chuak i minung tingza le ting 40 in thi hlan zong kan ka rak tar bal cang. Vawlei cungah hin ral ruangah vawlei minung pa zeizat dah thi tiah cun za le million sawm million 150 phun dang kan cu cun billion pakhat an ti si so 1 billion cu atu vawlei hi 7 billion hrawng kan si ti si a ṭih cia cu hohmanh nih theih si lo 6 billion fai kan si lai te ruah si. Cucaah cun 1 billion cu zoh law ral ruangah dakaw vawlei ah hin cheuruk cheukhat kan thi cu billion pakhat a tam cu. Thlarau vial cu tuak hmanh u, chanchuahtu ngei lo in hawng tan zungzal i huah ho nih dah a ka bawmh lai ti zong au len zong aw theih piak lo e. Nan thei ko kha, ISIS kha media chan sakon hngawng kan tan hna ka maw, vawlei cungah live bak nan thlah in hngawng an tan hna. Chanchuahtu ngei lo in kan hmuh lo nak hmun ah thi mi an rak tam tuk e. Cucu a pem cangmi mirang pawl hin justice organization phun phun an tuah i nun thap in anmah tu kha ram kip ah an kal i ram chung i thil ṭhalo a cangmi pawl kha an lak i vawleipi nih hi ṭhatlonak dawk a si ti an theih khawh i an doh khawh nak hnga ding caah nunnak pek naupi cu ISIS lio ah khan pulpit cung vei thum hrawng ka chim cang rua ka ti mi. American journalist pa hmasa bik ah hngawng an tan, live bak nan tan. Mah tikah a nu a nung ri cu a pa nung ri interview in va tuah cu CCN man si. Vawlei cung mithmuh in na fapa hngawng an tan tikah zeitindah na feel an ti. Mah mirang nu cu a ṭah zong ṭap lo. Ka fapa ca hin ka hmai hngal bak ee. Vawlei cung i dinnak a um khawh nak hnga ding ca hngawng tan aa huah cu ka fapa cu nun man ngei te ka ruah ko. Ka fapa bantukin hin nunnak pek in ISIS lakah zeitindah ISIS nih mi an tuah hna ti hi tidin a la ngammi rak um hna hlah sehlaw hi tluk i thil ṭhalo pi vawlei zong nih a hmu hnga lo i doh awk zong a hngal hnga lo e. Hi thil ṭhalo pi vawlei nih tlau khawh nak hnga ding caah an tuahmi thil hi vawlei nih a hngal hau. An hngalh khawh nak hnga ding caah kha kong a hlathlaimi nun pek ah kal ngammi an um hau. Cu lakah ka fapa nih a nun pek ngam ve mi cu kaa lawm tuk ti ko cu. Kha dinnak ca nun pek ngammi hna lungput si cu. Dinnak ca lung nunnak a pe ngam taktak mi hna lungput si. Cucun hi ral billion leng ral na kan thahmi hi dinlonak ruang a si. Kawlram khi zoh u law atu 48 independent kan ngah, 1962 ah cozah nih an lak. Mirang cu land nationalization an ti. Lairam i kan ram vialte kha cozah ram a si tiah thawng an thanh. A zeitik hmanh zong ah Lairam khi Kawl ta si bal lo. Nihin ni ah cun Kawlram ah aa cang. Atu nan tlun cu nan thei lai. A hlan lio ah cun Letsapi nak khin Chinpi ne ma chu shu ba i ti rak um atu cu Bungzung pawng a um cang. Meng 40 hrawng Lairam khi Kawl den kan chuh cang. Nan theih ko lai, nai bik ah Mindat Mindat peng rak si bak mi kha Tayawin bak an tu Magui ta yan fanh cang. Atu Kalium pawl cun theih atu a hlan tutu te he utu te he satawm an um e. A hlan cu Chinpi ne ma cu suba i timi kha Kalium khuachung piak khin si cu. Atu cu chawa kai, atu cu Kumai chakka tlang dong phan cang. Nai ka tlun nak khan cun mai kum hoi hna cu ti dim phan sual lai ti ka phang ka cu. Nai ngan zi pawl tama pawl le chim te ko hna seh lo maw. Khi khi kan hei chim duh mi cu de CTC ahcun nihin ni kan ram kong kha thuk deuh in chim ko ning lo. Nihin Kawlram ah khin zoh law hi 1962 ah land nationalization an tuah i 88 ah anan ting ṭhan i atu 21 an ting chap hoi a zoh law keimah ka dirhmun hin tuak ahcun 88 ah hin tang nga ka kai i siang an rak khar. Mah dih in cun tang hra kan van awng i zeidah sang hoi ti tang riat ka si kum ah caan thlen cu tang kuan thlen ṭhan, tang hra an thlen ṭhan cu cawn bal lo pipi bak set in keimah cawng mi ka si. Tang hra ka awng cu Pathian thluachuahnak thawng engineer kai kho ding in ka awng ve. Tang kua he siang nan khar cu kum li chung ka sual ruang lawng si lo, san ka tlaih lo ruang zong a si lo, ca cawn a duh ve ko mi pa kha uknak ṭhat lo ruangah kum ruk bak te ca cawng lawng kan um tik cu kan chan na dong cu. Mah tikah university ma nain ka kai, tang 16 ka kai ka mino cu ka chimh tawn na. Tang 16 ka kai tikah Kawl pa tan thun e nih ruahnak ka pekmi cu Thawng Cin ramdang ah kal ko. Nan nih pawl cu Khrihfa nan si, tayin ta nan si tikah pa choh tuan kho ding zong nan si lo e. PhD na vong kai lai, ting zuruk na dih lai. Herh lo ah ramdang ah kal tiah amah Kawl pa nih a ka forh. Laimi hna zoh hmanh u, Lairam i kan um lio ah khan zeitluk i ca na thiam zongah professor kan ṭuan kho lo cu. Mah tikah Laimi cu ca kan rak cawn lo tluk tikah zeitluk in tiang dah kan hngalh khawh lo ti ahcun Kawl nih zeitluk in an rak kan dit cang ti hmanh ka kan hngal kho lo i paw ca lawng a rak buaimi ah kan i chuah. Mah nih zeidah han zul? Sifah nih han zul. Ram ṭhat lo paw zei nih zul? Sifah. Kan si a fak tuk ka kha Kawlram uknak ṭhalo nih aa tinh tawnmi cu zeidah a chuak? Vawlei kong kan thei kho ti lo, Vawlei kong kan thei kho te lo. Mah tikah ka zawn ah langhter ka duhmi cu khi uknak ṭhalo nih kan nih generation cu hi kan senior te chan hi aa thok cang 88 cu mu. Anmah chan in khin nihin ni kanmah chan tiang hi ruahchannak ngei lomi dirhmun ah kan dir. Cucu zei nih chuahter? Injustice bak dinlonak nih a chuahtermi si. Cucaah cun tuchun ah hin a caan lio te ah justice caah kan dir herhnak kong kha a Kawlram dohnak kong nakin zumtu kan dirhmun hi dinlonak a um tikah dai tein um ding kan si lo e cawl ding hrimhrim kan rak si ti hi philh lo ding kha ka duh. Zeitindah kan cawl lai timi kha sau pah nain ka van langhter ta lai i tampi lakah pahnih pathum te kan tuah taktak khawhmi ka van chim lai. Pakhatnak ah dinlonak caah zeitindah kan doh lai ti kan ruah tikah hin number one a biapi bikmi cu emotion lungthawhnak an cawl sual lo kha biapi. Kannih cu zeidah si zeidah cang ti kha felfai tein hngalh kha hau. Cu kan sining kan hngalh khawhnak hnga ding caah number one biapi mi cu Bible ca kau i thlacam kha a si. Thlacamnak in Pathian hmai ah kan sining taktak te hin chuah khawh a si. Thlacamnak lo in cun kan sining taktak in kan chuak kho lo Pathian hmai ah hin. Kan sining taktak hngalh lo in lungthawh in rianṭuan cu i nawnnok a fawi te. Cucaah cun zei thil kong dinlonak vawlei cung ummi ral kan do ve lai kan ti tikah dinnak kan aupi ve lai kan ti tikah hin kan sining dihlak khi Pathian nih kan hmuh ning tein kan i hmuh khawh nakhnga thla kan cam ta a hau. Johan pahra 14 15 timi cu Jesuh nih khan ka tuu kha ka hngalh hna anmah zong nan ka hngalh ve ka pa zong ka hngalh a ka hngalh ve hi ka tuu ca hin pei an nunnak ka pek cu. Jesuh Khrih hi zungzal tein kan sining hngaltu si. Nahum 1:7 ah harnak ton lio caan ah amah a fuhmi hna caah cun Pathian hi dornak lungpi ṭuanvo la khotu Pathian a si. Nizan zong kha sandah piahnak ah khan kan vung tel ve. Keimah le Siavan le a dang zong an tampi lai nain keimah le Siavan le Dr. Sia Ceu le Linder Bawi kha kan i tong i a donghnak thlacam an rak kan fial. An rak kan fial i a siama Linda nih cam seh anih he Kawl holh thiam kan ti. Kawl holh in a kan campiak. Hei chim duhmi cu sandah kan piah zongah Bawipa lawnglawng kha dinlonak doh khotu si khi philh loin Bawipa kut ah kan ap lengmang hi a hau. Dinnak pahnihnak dinnak tuahnak ding caah hin Khrihfa cu auh kan sinak kha i theihter lengmang hau. Ka bia ka nolh hmanh lai maw? Khrihfa cu dinnak caah nung ding in auhmi kan si kha vawlei cung i dinnak dinlonak a tam tuk tikah hin i theihter lengmang kan hau. Culo cu Isaiah 1:17 ah hremmi sifak bawmtu ngei lomi kan hmuh hna tikah dai tein um lo ding kha cawnpiak kan si. Pathian nih an caah cawl ding le an ca au ding le biachim ding in a kan fial. Cucun dinnak, tlukruannak maw hmunkhat te level hmiah ṭah hmuh maw ṭaya hmiah ṭah hmuh umnak ding caah cun zumhtlak tein dawtnak he Khrihfa cu a cawl lengmang ding kan si. Keimah kong van chim ta ning law mah sanda kan rak piah lio i tlaih ka rak si tlaih ding an rak kan dawi lio ah hin kan hnangamnak pakhat cu atu thla hei khi email rak ka kuat cu ka theih bal mi si lo. A sia thawng kan in theih lomi na si nain Kawlram nan cawlnak kan kan rak theih i kan i lawm tuk e nan thinphang hlah u nan hnu lei ah hin kan ṭan khawh chung kan rak ṭan ko lai te thlai cu ka theih mi si lo nain hei ka bawmh khawh hnga lo ding mi zong ka fiang tuk nain ka kan harnak a rak i hrawm mi kha kan ha ka ngam ter tuk e a zei Jesuh Khrih phun thla hei nek chan chuah khawh la hei ti khi ma sing ha cu ka thei lo mu chim duh mi cu temtuarnak fahnak a ingmi hna sinah hin nun kan hrawm tikah hin pakhat le pakhat hi thazaang kan i pe tawn. Atu tahchunnak ah zahan zongah kan chairman hruainak an meeting kan ceih i bia zong kan chah khawh rih lomi pakhat cu atu lio ah Kawlram uknak doh ruangah mi tampi cu an vuan ṭhan in an doh caah khan an rian zong phuah an si. Atu university professor pawl tampi an phuah cang hna. An phuah kanmah Laimi zong phuah an um lai. Cu tikah atu kan nau kanmah bu zong an i tel ve. Kan nau le tampi US ṭhangmi mino tampi nih an timi cu cozah duhlonak langhter ruangah rian a phuah i eidinnak le ṭhutdirnak kongah harmi nan um si ahcun pumpak in ka chawn u bawmh khawhmi kan um si kan in bawmh hna lai timi Lai mino khuaawng a pemhmi tampi an um cang khi Facebook in hmuh khawh a si. Chim duhmi cu kha hna kha kan bawmh khawh hna lo zongah thazaang kan pekmi hna kha hmual a rak ngei tuk. Ka nolh a si pahnihnak cu zeitindah kan doh lai? Dinlonak a um tikah doh dingah Bawipa nih fial kan si, remind i tuah lengmang dingmi kan si. Pathumnak ahcun hi dinlonak hi pumpak doh a har ngai i chungkhar bantukin chungkhar kan ti tikah Khrih ah pumkhat Khrihfa kan si i hi dinlonak doh ding hrimhrim ah ser kan si timi chungkhar bantuk lungput in khan kan rak do a hau. Cucaah cun ta ka bia ka fun a si si ahcun kan nunnak ah hin vawlei ah hin dinlonak ruangah 1 billion minung a thi cang ti tuanbia kan hmuh khawh. Kan nih hai hna cu dinlonak ṭhawn tuk ruangah nangmah le keimah hi US kan phakmi hi a si. Dinnak in hruaimi ram si US i mi sal ṭuan hi kan huam nemmam lai lo. Hi vialte theipar zong hi kanmah kan nunnak zong a tlungmi kan tuar ciomi hi dinlonak ruangah a si. Cucaah cun vawlei ah hin Kawlram lawng hlah, vawlei ah US zong ah atu US zong nan theih ko i uknak kong hin aa pehtlai pengmi cu Bible ti ning sung a si lo ti kha aa pehtlai pengmi a si caah hin kannih cu Bible ti lo ning in vawlei ah thil a can tikah hin san kan tlaih pek tlaih lo pek Bible ah dir ding khan fial peng kan si. Cucaah cun Matthai 23 23 kha Jesuh Khrih nih Farasi a timi hna khan ka van donghter si ahcun phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nan ca ngaihchia va si dah ti mi depde hna tihang ka rel ciami si kha ka van nolh ko lai i ka zawn ka van lak ka duh a mawhchiat mi hna te kha ka van lak duhmi a si. Pathian sinah nan pek sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a si timi dinnak le mizaangfahnak le zumhtlakmi sinak hna cu zeihmanh ah nan rel lo ee a ti. Bawi nawlbia nih biapi taktak a chiahmi cu dinnak, mizaangfahnak, zumhtlak sinak le dawtnak maw? Cun dinnak caah hin biapi ah chia deuh u. Harnak dinlonak ruangah harnak a tongmi hna hi zaangfahnak le toidornak chanhchuahnak rian ṭuan u. Cucu nan rian a si a ti. Donghnak slide ah kan van tar lai i tuchun ka thawngṭha ka dihter lai. Khrihfa cu dinlonak a um tikah nunnak pek in cawl ding kan si. Dinnak hi nunnak pek in dirpi dingmi kan si. Dinnak kha tiva bangin luanter dingmi kan si. Dinnak kan ṭanh cu Pathian kan dawt a si. Jesuh nih dinlonak hrawh dingah nunnak a pek i Khrih kan lamkaltu dinnak ca i nunnak pe ding in kannih cu kawh kan si. Vawlei ah a cang cuahmahmi dinlonak zoh sawh cu ṭhatlonak thapek a si. Cucaah cun pumpak in siseh, chungkhar in siseh, Khrihfabu in siseh, kan lung chungah chiah peng dingmi cu zumtu cu kan biakmi kan Pathian hi dinnak Pathian a si caah dinlonak kan pawngkam ah a tlan tikah hin aa sain bal lo bantuk tein a chawngkhu lungput kan ngeih sual si si ahcun dinlonak tha kan pek si. Cucaah cun khoika hmun paoh ah dinnak hi tiva bantukin luanter le dinlonak nih a hrem cuahmahmi hna chanhchuahnak rianṭuan hi zumtu hna kan ṭuanvo a si ti kha cawhhrup in tuchun ah chim ka duh. Coming point cu Khrihfa nih zei ruangah dah dinnak hi biapi tuk ah kan chiah ti si ahcun kan biakmi kan Pathian hi a dingmi Pathian a si. Dinnak dinlonak tha kan pek cu Pathian kan ral a chan si. Dinnak ca hin nun thap in cawl ding kan si. Zeitik hmanh ah Kawl holh in a chawng tama si hlah usi ti kha sawm kan duh hna. A ṭha bik in Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Khalom.